ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei he ope ni kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻema polokalama talanoa ako pea mo politikale, ʻa ia ʻoku faʻa anga maheni ʻaki pē ʻi he ngaahi taʻu ko eni kuo tau situʻa atu mei he taʻu kuo hili, pea neongo pē naʻe fai kiʻi mālōlō he taimi Kilisimasi pea mo e fakaʻosi taʻu, ka ʻi he hoʻatā ni ʻoku toe foki mai e polokalama ko eni, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau ke fakahoko atu ha talanoa ki he ngaahi tuʻunga fakaako pea mo e tuʻunga fakapolitikale ʻoku ʻi ai hotau fonua ʻi Tonga pea pehē foki ki muli ni. ʻI he hoʻatā ni ʻoku fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu kiate kimoutolu ʻa e kiʻi ʻapi na ʻa e polokalama ko eni, pea kapau pē ʻe ʻi ai ha palopalema pea mou kātaki pē ʻo fakaʻilonga mai ke toe fai hano vakaiʻi, ka ʻoku ou tui pē ʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu he taimi ni. ʻInoke Huʻakau, Palōfesa, ʻoku ou fiefia foki e talitali lelei ko e hoʻatā ni, ko e mālō e tau maʻu e hoʻatā ni, pea mālō e lelei pea mei ʻAositelēlia na. Fakatauange pē ʻoku lelei meʻa kotoa pē pea mei hena, pehē foki he ʻUnivēsiti Loʻau. ʻE Silivesitā, ʻoku fakamālō atu he maʻu e faingamālie. Pea ko e tau fakamonū pē ki he kahaʻu ʻetau anga ʻetau ngāue. Ko e tafaʻaki ko eni ʻoku mau talatalanoa atu ai foki, ko e ʻai pē ke ʻi ai ha ngaahi fakakaukau ke tānaki atu ke tau fakakaukauʻi ʻetau ngāue mo ʻetau ngāue fakapolitikale, ka tautautefito ki he faʻunga ko ē ʻoku ʻi ai hotau fonua ai. Ko ia. Ke mahino pea ʻoku ou tui ʻoku totonu pē ke tau toe tālangaʻi ke fefeka ange ʻa e ngaahi meʻa ko eni he tapa kehekehe ʻo e anga ʻetau ngāue ʻi Tonga. Ko hono ʻuhinga, Silivesitā, ko hotau kiʻi lahi, ē? Ko ia. ʻOku siʻisiʻi pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie lahi ia ke fai ha fehālaaki fuʻu ʻetau ngāue. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga lelei ia ke pehē ai. Ē? Ko ia. Ko tautolu mahalo ko e kiʻi motu siʻisiʻi taha tautolu he Pasifiki, he anga ʻetau tuʻu, he te fakahoa ki he ngaahi fonua pau, ko Fisi, ko Haʻamoa, ko, ē? Ko ia. Pea ʻoku totonu leva ke tau fakakaukauʻi ʻetau ngāue ʻo fakapotopoto ʻaupito fekauʻaki mo hotau ivi, ē? Ko ia. Silivesitā, ka ʻoku ou fakamālō atu kia koe he maʻu faingamālie, pea pehē foki he fakatapu mahino pē kuo aofaki mei he polokalama ni ki he Tuʻi ʻo Tonga, ko hono houʻeiki, ko hono Fale Alea, ko hono puleʻanga. Pea ko e ʻumaʻā ki hono kakai ʻoku taka ʻi he feituʻu kotoa pē ʻo māmani ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ou ʻofa atu lahi ʻaupito ki he kakai Tonga kotoa, ki he Tonga kotoa. ʻOku ou ʻamanaki pē te ta kamata e talanoa ko eni pea tau sio leva ki he ngaahi meʻa te tau toe lave ʻo longolongoaʻa atu mei he tafaʻaki ko e fakaako, Ko ia. ki heʻetau ngāue, ki he anga ʻetau ngāue. Kae ʻofa pē, Silivesitā, ʻoku nau fakaʻatā ʻenau fakakaukau ke fakakau atu ha ngaahi fakakaukau kehe. Ē? Ko ia. Ke tokoni atu ki he ngāue, he ko hono ʻuhinga, he ʻikai ke tau nofo taha pē ʻi ha faʻahinga ngāue fakapalataha pē ki ai. ē? Ko ia. Ka ʻoku tau ngāue he ngaahi fungavaka kehekehe, ka ʻoku ke tau ako, ke tau fetokoniʻaki ʻi he ngaahi meʻa lahi. Pea ʻe lahi leva ʻa e faingamālie ke ʻi ai ha melie mei he ngaahi ngāue ʻoku tau fakahoko. Ē? Ko ia. Hangē ko eni, ko e tafaʻaki ko eni ʻoku mau ʻi ai, ko e ngāue ki he kiʻi ngāue ʻoku fakaili mo fakakaukau, ko e ʻUnivēsiti ko ē Loʻau. ʻOku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi tui ia ʻoku mau tui ko e ngāue ko ia ʻe sai ʻaupito. Ē? Ko ia. Ki he fonua. Ka ko e anga ia ʻetau talanoa, Sylvester. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku haʻu mei Tonga he taimi ni. Hangē ko eni kapau te ta kamata mei he ngāue ʻoku hā mai he taʻu ni. Ko ia. Ē? Ko ia. Kuo ʻosi atu foki e taʻu kuo ʻosi mo ʻetau longoaʻa lahi e ngaahi meʻa. Ko ia. Pea ko e taʻu ni eni, ka ko e sio ki he ngaahi ongoongo hā mai. Ko e meʻa ʻe ua ʻoku hā mai, ʻoku ou sio ki ai he ongoongo ʻi Tonga. Ko ia. Ko e fakanofo foʻou ko eni ko hono ʻave ʻo Samiu Vaipulu ki he minisitā ʻo e lao. Ko ia. Ki he Potungāue ko ia, kae ʻomai ʻa Tatafu Moeaki, ē? Ko ia. ʻO fakahū mai ki loto ke minisitā ki he ngaahi ngāueʻanga mahalo mo e fefakatauʻaki, ē? Ko ia. Pea mo e ʻave fetongi ko eni ʻo e kōvana ʻo Haʻapai, ko e Ko ia. ʻI he fakakātoa, ʻe Sylvester, ʻoku ou tui ʻoku hā mai mei he ʻata mai mei he ngāue ko eni ʻa e kahaʻu ʻoku tau ʻamanaki ʻoku lelei ki he fonua. Fonua. Ko ia. Ē? Ko ia. He ko e tangata ko ē ko Tatafu Moeaki hono fakahoko ko ē ko e minisitā, ko e tangata ngāue fakapuleʻanga mahino pē eni ʻi Tonga. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku hangē kiate au, ko ʻene mavahe mai eni mei he kōmiti mahalo ʻa e taha e ngaahi pangikē lalahi ko e hoa ngāue puleʻanga. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ko ha taha eni ʻoku sola ki he ngāue ʻa e fonua. Pea ʻoku ou pehē ko e fili taha eni ka ʻoku ʻi ai e fili fakapotopoto ʻoku fai he palēmia. Ko ia. Ko ia. Pea mo hono ʻave Samiu ki he minisitā lao, mahino pē ia. Ko e Potungāue ko eni ʻoku, ko e kiʻi monomono atu pē ki ai, tau fiemaʻu ʻetautolu ha taha taukei ʻaupito ʻi he ngaahi ngāue fakalao ʻa Tonga, ē. Ko ia. Ke ne tokangaʻi e meʻa ko eni, pea ko e tangata eni ʻoku fuoloa ʻene ngāue ʻi he vaʻa ko eni mo ʻene ngāue fakalao pē. Ko ia. Ka ʻoku ou tui ko ʻene ʻalu atu ko e ʻulu ko e minisitā ki he taukau ngāue fakalao ko eni ʻa e fonua. Ko ia. Ko e fuʻu meʻa lahi ia, ʻe fakaʻofoʻofa ia. Ke ne tokangaʻi ʻa e laumālie fakatonga ko ē ʻetau ngāue fakalao. Ko ia. Ē? Ke tuha mo hotau kakai pea tonu mo ʻetau konisitūtone, ko e tangata lelei ʻaupito pē eni ʻoku tau maʻu ʻi Fale Alea ki ai. Ka ʻoku ou fakamālōʻia pē au he loto lahi ʻa e palēmia ke toʻo atu ha taha mei tuʻa. Tuʻa. Ki he Potungāue ko eni ko e talu e palopalema ko e taʻu eni ʻe ono. Ē? Ko ia. Pea ko e faʻahinga palopalema ko ē ʻoku hā mai mei ai. Ko e ngāue lahi ʻa e minisitā ko eni ke fakaleleiʻi, ē? Ko ia. ʻAlu atu ko eni, mo ʻene taukei ngāue, mo ʻene maheni ngāue he puleʻanga ke fakaleleiʻi. Ko e kiʻi fakatātā pē. Ko ia. Naʻe ʻi ai e fuʻu paʻanga e puleʻanga naʻe vaheʻi ki he hina, ki he tō hina, ka ko e tokoni ki he tō hina. Ko ia? Ko ia, mona. Ka ko e paʻanga ko eni naʻe meimei nofo pē minisitā. Ko ia. Pea ʻoho vale pē ia kuo tala mai ia he hū atu ko ē puleʻanga ko eni, naʻe ʻikai totongi e hina e kakai. Ē? Ko ia. ʻIkai ke totongi. Pea tala mai leva he puleʻanga ko eni te nau totongi ʻe nautolu. Pea totongi he puleʻanga ko eni. Ē? ʻA e paʻanga. Pea tala mai ia, ʻosi mai he fakamatala he konga kimui ko e, naʻe ʻikai ko ē ke ha aleapau tohi ia. Ē? Ko ia. fekauʻaki mo e paʻanga ko eni. Ka ko e fehuʻi, ko e hā ʻoku hū ai ha paʻanga ʻa e puleʻanga ki ha taha? Ē? ʻOku ʻikai maau hono meʻa fakapepa. Ē? Ko e hā hono ʻuhinga? Ko fē CEO ʻo e potungāue ko eni? Ko fē kau ngāue ko eni naʻa nau hanga ʻo tuku atu e paʻanga ko eni? Ko fē minisitā ko eni ke haʻu ʻo taliui ki heʻene ngāue? He ko e meʻa ʻoku ngāue pōpula e kau minisitā ko ē ʻi he ngaahi puleʻanga ʻo māmani, ko e faʻahinga ngāue ko eni. Ē? Heʻikai ke tukutukunoaʻi pē ia, Sylvester. Pea ʻosi pea tau felauʻaki ʻo fetukuaki mo, ka hili ko ia, ʻoku ʻi ai e founga ngāue pau ke fakahū ʻaki e paʻanga ʻa e puleʻanga ki tuʻa mei ha vouti kuo tuku ki ha potungāue. Ē? Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku totonu ke tau fakamaʻalaʻala toto ke maʻa ʻaupito. Kae ʻoua te tau ō mai pē ʻo talanoa ʻo fetukuaki, pea ʻikai ke ʻosi ko ē pea ʻosi ai. Ē? ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai hano mai pe ko e hā hono moʻoni e meʻa ko eni. Ka kuo pau ke tau fakaleleiʻi ʻe tautolu e ngāue, pea tau laka. Ko e faʻahinga ngāue ko ē, ko e tanu ʻaki e ngāue hala, e ngāue hala, pea tau ʻalu pē ki muʻa. ʻOku ʻikai ke lava ia, ʻoku ʻikai ke pehē e ngāue ʻa māmani. Ē? Ko e tau kiʻi fakasio atu pē tautolu, ka ʻoku tau fiefia ʻaupito he ʻoatu ʻo tatafu ʻo fakanofo ki he lakanga ko eni, he ʻoku tau tui ko e taha ia ha ngaahi meʻa ko, ka ʻoku ou fakamālōʻia pē au e loto lahi ʻa e Palēmia, ke toʻo atu e tangata ko eni. ʻOku lahi pē kakai ʻi Tonga. Ē? Kapau te tau toʻo mai he ʻoku ʻikai ke nau ō fie fehalu, ka tau fakalea fie fehalu he politiki. Ē, ʻoku ʻikai ke nau taimi ʻo nautolu ki ai. Ē, ko e ʻuluaki ia, Sylvester, ko e ua, ko e hā mai mei he interview ʻo e Palēmia. ʻOku kei lahi ʻa e vilitaki ki he meʻa ko e fakapaati Tonga, ē? Ē? Ke fokotuʻu e fakapaati. Ko e ʻuluaki poini pē, Sylvester, ke tau fakakaukau ki ai, ko e kiʻi lahi hotau fonua. Ē? ʻOku tau lolotonga palopalema he fakakulupu ʻe ua hotau Fale Alea. ʻE tolu. Pea ka fakaʻatā ke toe lahi fakakulupu, ko e hā leva e meʻa ʻoku tau ʻamanaki ai? Ē? He ko e longoaʻa ko eni. Ko e ʻuhinga ko ē hono ua ko ē ʻoku ʻomai, ko e ʻai ko ē ke fakakulupu, ke ʻalu atu e ʻū paati mo ʻenau palani ngāue. Ko ia? Ē? Ke maau e palani ngāue ʻa e ʻū paati, he ko hono ʻuhinga ke lava e fakataautaha ia ha palani ngāue. Ē? Ka ko e ʻū paati ʻe maau ke. Ko e foʻi fakakaukau ko ia, ʻe Sylvester, ke tau toe kiʻi sio lelei ki he anga e fokotuʻutuʻu e faʻunga mo e founga ngāue ʻoku tau nofo ai. Ko e meʻa ʻe pehē, ko e fehuʻi, ʻuluaki fehuʻi. Ko e hā e fatongia e puleʻanga? Ē? ʻOku ʻosi fakahū he puleʻanga ʻa e faʻunga ʻoku kau ai e kau CEO, ē? Mo e kakai ako hotau fonua ʻi he malaʻe kotoa ʻoku nau fakafonu he puleʻanga, ko e ʻuhinga ko e fokotuʻutuʻu ngāue ʻa e fonua. Pea ko e ʻelemēniti ʻe taha ʻoku mahuʻinga ai, naʻe mahuʻinga ai ko ē ke ʻoua ʻe fakapolitikaleʻi e sino ngāue e fonua. He ko e meʻa ʻeni ʻe hoko. Ē? Ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku ui he kau pālangi ko e continuity, ē? ʻI he anga ngāue ʻa e fonua. Ko e foʻi ʻulungaanga ko ia, ko e hoko seini ki he kahaʻu e meʻa ko e ngāue. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakatauʻatāinaʻi ai e sino ngāue fakapuleʻanga. Te ke feliliuaki hoʻo politiki ʻaʻau. Ka heʻikai ke lava he fonua ia ke liliu fakataʻu ʻe fā ʻene taumuʻa ngāue mo ʻene ngaahi ngāue ʻi he taʻu ʻe fā kotoa. Koeʻuhi ko e hū mai e kakau politiki mo e kaveinga ngāue foʻou. Ē? Ko e kaveinga ngāue e fonua ia, kuo ʻosi mahino ia. ʻA ia ko e hala, ko e feʻaluʻaki. Ē? Ko e moʻui, ko e ako, ko e ngaahi polokalama kehe fakalanga fonua, mahalo naʻa nau ō mai ʻo tānaki mai ki ai. Ka kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi ngāue tefito ia. Pea ʻoku haʻu e puleʻanga kotoa pē ʻo lele he ngāue ko ia. Pea ʻoku tauhi leva e sino ngāue fakapuleʻanga e hokohoko. Ē? ʻA e hokohoko seini e ngāue. ʻO ʻikai tuku ʻetau ngāue ke fai hano fulihi lahi ʻaupito. Ē? ʻA e ngaahi ngāue tefito ko eni, he ko e ngaahi kaveinga ʻoku mahino pē ia. Kae fakatatau ki he siʻisiʻi hotau kiʻi fonua mo hotau ivi, ʻoku totonu ke tau tauhi ʻetau toe sino ngāue fakapuleʻanga ke nau nofo ʻi he ngaahi ngāue tefito ʻa e puleʻanga. Pea ko e haʻu ko ē ʻa e kau politiki, ʻoku ʻoua te nau haʻu nautolu mo hanau palani ngāue. Nau ō mai nautolu ʻo sio ki he ngāue ko ē ʻoku hoko, pea nau sio ki he lao ʻe fiemaʻu ke fakaleleiʻi ʻaki mo tānaki ki ai. ʻO kapau ʻoku nau fakakaukau ke fulihi ha faʻahinga ngāue. Ē? Ē, ko e fakatātā mahino eni ia. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻetau ako. Ē? Lolotonga pē ʻe lele ʻetau ako he ngaahi meʻa ko ē, kuo hū mai puleʻanga ē ʻo tala mai, ʻoku kovi ia, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia, pea tau liliu, pea ko e fuʻu liliu fuʻu ko ia. Ko e hā e meʻa naʻa tau hoko ki ai? Ko e anga ia hono tuku e kakai, ʻa e kau politikale, ke nau ō atu mo ʻenau kaveinga ngāue ko ē. Pea ko e fehuʻi ʻe taha, ko e hā ʻa e taumuʻa kaveinga ngāue ko ia? Ke manakoa kinautolu he kakai ke fili ka hoko. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻa e fonua. Ko e meʻa pē ʻanautolu. Pea ko e paati kotoa pē, Sylvester, ʻe haʻu ia mo e ʻulungaanga ko eni. Pea kapau te tau tuku ʻetau ngāue ʻa e fonua ke pehē, ke hū mai e paati mo ʻenau palani ngāue. Ko e olioli pē ʻa e puleʻanga ē ko eni he naʻa nau ʻi he puleʻanga motuʻa. Pea ka tukuange foʻi afa ia ko ia ʻi heʻetau ngāue, Sylvester, he ʻikai ke tau kei paʻanga ke tau tō ʻa e ngāue. He ko e meʻa pē eni hoko ʻoku tau longoaʻa ai he ʻaho ni. Ē? Ka ʻoku fakaʻamu pē au ʻoku nau nofo he ngaahi meʻa ko eni. He ko e meʻa ko ē ko e pehē, ko e hā e loto ʻa e kakai, ko e ngāue ʻa e kakai, fiemaʻu ʻe he kakai he fonua. Sylvester, ko e sino ko eni, kuo ʻosi nofo ia heʻetau faʻunga. Heʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe ʻilo lahi ki he kakai ʻo hangē ko e kau pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo. Ka naʻe ʻikai ke tau hanga ʻo ʻave ha fokotuʻutuʻu lelei kia nautolu mo fakaivia ke toe sai ange ʻenau ngāue mo e kakai. Ka ko nautolu ʻe maʻu mei ai ʻa e loto e kakai mo e meʻa ʻoku nau fiemaʻu. Heʻikai ke maʻu ia mei he kau politiki. Ē? Ke tau kiʻi mamaʻo mei he foʻi loi ko ia. Heʻikai ke maʻu ia maʻanautolu. ʻE maʻu ia mei he kakai ko ē. Pea kapau naʻa nau ʻilo e fokotuʻutuʻu ʻa e liliu ko ē naʻe fai, ke fakaivia e vaʻa ko eni, te tau fiemālie he ʻaho ni. Ē? He ko e kōmiti lalahi ʻe ua e fonua ʻoku totonu ke sea ai e palēmia. Ko e kōmiti ʻa e kapineti, ko e kapineti, mo e kōmiti e kau pule fakavahe. Ko ʻene nofo pē palēmia ia ʻi he ongo kōmiti ko eni, ko e ʻikai toe ha meʻa e fonua ʻe puli ki ai. Ko e hā leva ʻetau meʻa tautolu ʻoku tau vahevaheʻi ai ke pehē ʻoku ʻilo ange kau Fale Alea, kau politiki, kau fili Fale Alea ki he fiemaʻu ʻa e fonua. Ē? Kae ʻai leva ʻi he fakalelei ia naʻe fai, ʻo ʻai ʻa e sino ia ko ē ʻo e kau pule fakavahe, ko e sino māʻolunga ʻaupito ia fakangāue ki he fonua. Ko e sino ia ʻoku ne tuku hifo e ngāue ʻa e puleʻanga ki he kakai. Ko hono fatongia ia. ʻOku tau sio holo pē ʻi muli ni ki he meʻa ko ia ʻoku hoko. Aʻu ē ki Siaina ʻoku hoko ai. Ē? Ka ko e hā ʻoku ʻikai ke hoko ai ki he fonua lefulefu taha ʻi he Pasifiki? Ke tau fakahoko e meʻa ko eni he ko e ʻuhinga, heʻikai ke tau kei paʻanga ʻaki. Heʻikai ke tau kei kaveinga ngāue ʻaki ʻa e hē ʻa e ngāue ʻa e fonua. Ko e tupu mei he founga ko eni. Ē? Haʻu pē ko e fili Fale Alea pea ke haʻu mo e ʻatamai lelei ki loto. Ko e ngāue maʻa e fonua, fakalao. Pea kapau ʻe fili e puleʻanga mei ai, pea ke ʻalu mo e meʻa mo e ʻatamai lelei ki he kapineti. Ē? ʻO mou toki faʻu e palani ngāue e fonua ke hokohoko atu. Kae ʻoua hangē ke tau talanoa tautolu, ko e ʻalu atu mo e palani ngāue, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palani ngāue e puleʻanga lolotonga ʻe lele ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha palani ngāue e fonua. Talu mei muʻa mo ia e palani ngāue e fonua. Ke ngāue ʻetau ako mo. Pea kapau te tau sio ke fakatātā ki he palopalema naʻe toloto ai ʻetau ako. Ko e founga ia ko eni ʻoku tala mai ko ē ke tau ō ki ai. ʻA ia te tau fulihi fakataʻu fā. Pea te tau liliu leva e lao, ke taʻu fā kotoa pē kuo fulihi ʻetau ngāue, ha hū mai ha paati mo haʻane fakakaukau. Ko e faʻahinga founga ngāue Silivesitā pea ko e ʻamanaki pē hoku. ʻOku taukei ʻaupito e kakai ko eni pea ʻoku fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito kia nautolu he fai e ngāue e fonua. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ke nau toe sio lelei ki ai. He ko e pē kakai ia ʻoku nau vilitaki mo teke paati ki he lelei pē ʻanautolu. ʻOku ʻikai ko e lelei ʻa e fonua. Fakalūkufua. Ē? Ko e lelei pē ʻanautolu. Pea kapau te nau hanga nautolu ʻo fakafoki ʻa Tonga, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ē ke tau sio ki ai ke fakaleleiʻi ē. Kapau te nau fakafoki ʻa Tonga ki he vahevahe lalahi. Ke maʻu ha ivi e ngaahi vahe. Ke fokotuʻu haʻanau puleʻanga fakavahe ʻoku fefeka. Ē? Naʻa mau ʻosi, mau Loʻau ia, mau talanoa lahi ki ai, pea ʻoku ʻi ai ʻemau palani ki ai. ʻO kapau ʻe fiemaʻu e faʻahinga meʻa ko ia ke tau ʻalu ki ai. Ko hono lao ʻona ia ʻoku fakahela, ko e founga ngāue, ko e founga puleʻanga ko ē ʻoku tau ʻi ai. Kuo ʻosi lau senituli mai ʻene lele ʻana. Pea ʻoku tokoto ʻi loto ngaahi lao ē ko e ʻatu pē ʻo fakaleleiʻi mo tau sio ke fakatonu ki he anga ʻo e tuʻu ʻa Tonga, kuo ʻosi ia. ʻOsi, kuo ʻikai ha meʻa lahi ia. Ka heʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo ngāueʻaki e sisitemi ko ia, ʻa e fanga kiʻi mokimokiʻi, kosilio ko ā pe ko e hā. Ē? ʻOku toe lahi ange palopalema paʻanga ia he fanga kiʻi mokimokiʻi meʻa ko ia. Kae ʻoatu ha foʻi sino puleʻanga fakavahe feka ʻaupito mo fokotuʻutuʻu ki he lao fakangāue ʻa e fonua. Pea nau nofo puleʻi. Ko e lakanga ko ē, ko e pule fakavahe, lakanga māʻolunga ʻaupito ia. Ē? Te ke minisitā koe ki he founga ngāue ʻa e fonua, mo e ngaahi polokalama ngāue ʻa e fonua. ʻE minisitā mai e pule fakavahe ia ki he kakai. Ko e nima ia ʻo e puleʻanga, ʻave ʻene ngāue ke aʻu ki he kakai ʻoku nofo he sino ko ia. Pea kapau te tau fakavaʻivaʻingaʻi mo ʻikai ke tau hanga fokotuʻu ki he tuʻunga ʻoku totonu ke ʻi ai ke tokoni ki he puleʻanga he ngāue ʻa e fonua. Ko Vaihi ē. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai ko e longoaʻa. Mei he taʻu ko ē, mei he taʻu ki he taʻu. Pea ʻoku ou kau au ē Sylvester he fakakaukau. ʻOfa mai ʻo fakamāʻopoʻopo atu ʻetau fakavahe ʻoku hala. He naʻa tau fakavahe, fakavahe 17, ko e ʻuhinga fakapolitikale. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga fakangāue ki hotau fonua. Pea kapau he ʻikai ke tau fakafoki ʻa e hotau ngaahi vahe ki ai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ia. Ē? He ʻikai ke ʻi ai ha vahe ia ʻe lahi feʻunga ke ne hanga fataki hano puleʻanga fakavahe. Ka ko e puleʻanga fakavahe ko e tokoni, ko e taha e ngaahi meʻa te nau mahuʻinga ē Sylvester. He te nau vavae mai ngāue lahi ʻa e puleʻanga ʻo fakahoko ki he kakai ʻa nautolu. Kae nofo e puleʻanga he ngaahi ngāue kaveinga lalahi ki he fonua. Ko e fakavahe eni. ʻA eni ʻoku nau tufa paʻanga noaʻia ai. Pea kapau ʻoku fiemaʻu ha, ko e hā e faʻunga puleʻanga fakavahe. ʻE Sylvester, ka ʻi ai ha taha ʻoku sio he ʻinitaneti. Kuo ne ʻosi lava e fokotuʻutuʻu e puleʻanga. Ko e hā ko e puleʻanga fakavahe. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava he kakai ko eni. Ē? Ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke kau ai he liliu. Ka ko e poini ʻoku ou ʻoatu he kapau naʻe fai ʻetau fakalelei fakapolitikale ʻi he puipuituʻa ʻo e puleʻanga fakatuʻi. Naʻa tau ʻilo ko hono ngaahi ʻelemēniti ʻoku totonu ke fakalelei. Ka tau ō mai tautolu mo e foʻi misi, mo e talanoa loi, taʻemahino, ke tau hanga fakalelei ʻa hotau fonua. Ko e meʻa ia ʻoku mau kiʻi fakafepaki fefeka mautolu ki ai. Mei he Loʻau, pea ʻoku mau longolongoaʻa pē ai ka ko e ʻuhinga ko ē naʻe ʻomai ko ē ʻe he palēmia tapu mo ia. Ki he teke ko eni fakapaati. Ke tau fakalaoʻi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tui au ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fuʻu makatuʻunga fefeka fēfē. Ka ko ʻeku kole pē kia nautolu ki he kakai ko eni, nau toe fakakaukauʻi ange Sylvester. ʻEnau meʻa ʻoku fokotuʻutuʻu ki he kahaʻu. He ko e longoaʻa ia ko ia. ʻOku niʻihi e longoaʻa ia ko eni. Ē? Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi nāunau ia fakapaati Sylvester. ʻOku teʻeki ai ke fakaʻasi atu ia ki Tonga ʻe he kakai ko eni. Ko e ngaahi paati kātoa muli ni ʻoku nau maʻu paʻanga mei he puleʻanga. Ē? ʻOku ʻi ai e founga ʻoku maʻu ʻaki ʻenau paʻanga mei he puleʻanga. Tufa. Maʻu lau miliona. Ē? ʻOku teʻeki ke tau fanongo tautolu ʻoku maheʻa mai meʻa ko ē ha talanoa. Ē? Kapau ʻoku nau tufa paʻanga ki he kau fakafofonga Fale Alea. Ke ō mo ia ʻo fai ʻaki e ngāue ʻoku ʻikai ko haʻanau ngāue. Ko e hā e meʻa ka nau taʻetufa paʻanga ai e paati ʻi he kahaʻu. ʻO kapau te tau ʻalu ki ai. He ko e fotu pē ha kiʻi paati ʻo toko 1000 ho kau poupou, kuo ke maʻu ʻe koe ia taha kilu mahalo mei he puleʻanga mo e. Ko e faʻahinga meʻa pehē, faʻahinga ʻulungaanga ia ngāue fakapaati. Ko e meʻa ē ʻoku mau kole atu ai, ke tau mamaʻo ʻofa mai ʻo fakakaukauʻi lelei ʻa e ngāue ko eni. ʻOku laka ange ke ʻai ha polokalama ngāue ʻa e puleʻanga ke fokotuʻutuʻu ʻa e puleʻanga fakavahe. Ko e ʻuhinga ʻeku vilitaki ki heni ʻe Sylvester. He naʻe ʻosi lea totonu mai pē ʻa e Konisela ʻAositelēlia ʻe Katea. Naʻa ku ʻalu atu he 2008 ʻo kau he politiki, ngaahi fili. Pea ʻosi e fili ia pea u tō au, sai fakaʻofoʻofa pē ia, ʻoku ou tokanga ki ai. Kae kole mai e pālangi ʻa e konisela ko eni ke u ʻalu ange ke ma talanoa. Ko e meʻa naʻe mahino ki he konisela ko eni ʻoku pau hanga he kau ngāue ʻo tala ki ai anga. Naʻe sai ai he fokotuʻu ko ē ke fokotuʻu e puleʻanga fakavahe ke sai ʻaupito. Ē? Pea ko ʻene lea eni ē Sylvester. ʻOku ʻosi he taʻu ni ʻemau tokoni lalahi fakataʻu nima ki Tonga. Pea ʻoku mau fiemaʻu ha project lelei ʻaupito ke mau tokoniʻi fakataʻu nima. Ē? Pea ko e langa ko ē ngaahi puleʻanga fakavahe, ko e meʻa ia ʻoku ou tui ki ai, ʻoku tui ia ki ai. Ko e meʻa ʻoku ou vilitaki atu ai, ke ʻoua te mou ilifia moutolu he langa ngaahi puleʻanga fakavahe ke fefeka. He ko e ilifia ko ē kau politiki ia, he ko hono ʻuhinga e vaivai ʻaupito honau leʻo. Ko ia? He ngāue ʻa e ngaahi vāhenga. Ko e meʻa ʻoku nau ilifia ki ai. Ē? Ka ko e fakapaʻanga e ngaahi ngāue mo e faʻahinga project eni ʻoku ala tokoni ia mei muli. ʻO hangē ko e meʻa naʻe tala mai kiate au he konisela ko eni. Ē? Pea naʻa ku ʻosi haʻu Sylvester ʻo talanoa kia Feleti Sevele he taimi ko ia. ʻE poupou ʻaupito Feleti ki ai. Ka ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke lava ai ʻo fakahoko. Ē? Ko e ʻuhinga ia ko ʻoku ou pehē atu ke ʻoua te nau ilifia nautolu ki he fakapaʻanga ngāue ko eni, ko e ngaahi project eni ʻoku tali lelei ia. Aʻu ki hotau hoa ngāue. He ʻoku nau ʻosi fakahoko ʻe nautolu ʻa e kupu ko eni ʻo e fakangāue ʻi he sisitemi ko ē ʻo e Westminster ʻoku nau ngāueʻaki. Pea ʻoku mahino ia kia nautolu ʻene lelei ki Tonga. Kae ʻofa mai ʻo tau toe fakakaukau fakalelei, he ʻoku tau kei ʻaluʻalu atu pē he hala ʻo e faʻahinga liliu ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mahuʻinga ʻana ki he fonua. Ē? Pea tala mai leva he kakai ni, ʻō, tuku ē kuo ʻoloko ka tau laka ki muʻa. Ē? Ko e sio atu pē ki he luo ka ke laka atu pē. Ē? Kae tuku e meʻa ʻolokuonga ʻoku ʻikai ke ke tō ai ha luo. Ē? ʻE Sylvester, ka ko e anga pē ia e poupou atu, mo e fakatalanoa atu mei he tafaʻaki fakaako ki he fokotuʻu ko eni, pea mo e ʻoatu e fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ki he Palēmia, ka ʻoku ou tui pē ʻoku kei toe lahi pē taimi ke nau fakakaukau ʻa e meʻa ko eni ki he kahaʻu. Ka ko e anga pē ia ʻo e fakatalanoa atu ʻe Sylvester, mei he tafaʻaki ʻo e ako ke tau fakakaukauʻi pea ko e ngaahi, hangē ko e te u ʻoatu e fakatātā ʻe taha ʻo e mahuʻinga ko ē ʻetau sio fakaako ki heʻetau ngāue. Ko e vote of no confidence ko eni naʻe toki ʻosi. Ē? Fokotuʻu e lao ki au sai ia. Pea ʻai e ngaahi māhina. Ko e māhina ko e fiha, 18? 18. Ē. Ko e anga eni ko e ngāue ko ē, ʻoku ʻikai ke fakakaukauʻi. Ē? Ko e pehē, māhina ʻe 18, ko e nofo fefakakaukau, ke fakaʻatā ke nau fili fakahāloto pe feʻunga Palēmia pe ʻikai. Māhina ʻe 18. Ka ko e ngaahi fehuʻi naʻe totonu ke lī atu ʻi ʻolunga. Ē? Ke pehē, fēfē kapau ʻe mate Palēmia ʻe ko ē ʻoku kei hoko atu? Ē? Ko e Palēmia ko ē ka hoko, te tau lava vote of no confidence ʻi he tānaki mai ki ai e tēmi Palēmia ko ē, pe te tau kamata pē Palēmia foʻou. Kapau naʻe fai e fehuʻi ko ia, te nau ʻilo ʻa e matamama lao ko eni. Ē? Pe ko e resign, pe ko e fakanofo e Palēmia, pe ko e hā ha faʻahinga ʻuhinga. Ē? Ka ko e meʻa ia ʻoku malava ke hoko. Hoko ia. Pea ko ʻetau talanoa ko ē ki he faʻu lao. ʻOku ʻikai ko ʻetau pehē atu pē ʻo faʻu e lao, ʻo tau ʻai ke pehē pē, pea tuku atu. ʻOku ʻomai pea tau ʻoatu e ngaahi fehuʻi ki he ngaahi meʻa ʻe malava ke hoko te ne uesia e foʻi lao ko eni. Mahino? Kapau naʻe ʻi ai ha kiʻi fakaako heʻetau ngāue, naʻa tau fai e ʻū fehuʻi ko eni. Pea fakatonutonu e foʻi lao, ke ʻoua te tau toe longoaʻa ai. Ē? He ko e fehuʻi ko ē, tau toki ō mai atu he taimi ni ʻo pehē, ʻe kamata e māhina 18 mei fē? Ē? Naʻa ʻomai he lao ʻoku kamata mei he fili lahi. Naʻe palēmia ai ko ē meʻa. Ē? ʻOsi ia. Pea ʻoku tau ʻilo eni Sylvester, ʻoku ʻi ai hano matamama. Hā e meʻa ʻoku hoko ai? ʻOku ke fanongo ha fokotuʻu mei heʻetau fale faʻu lao ke fakaleleiʻi e lao ko eni? Ē? ʻOku maheʻa mai ha meʻa pehē mei ai? Pe ko e ʻai pē ke tau toe lele hala atu ʻo aʻu ki ha toe vote of no confidence he hoko, he ʻoku tau meʻangāue ʻaki e meʻa ko eni he taʻu ki he taʻu, ki he palēmia, ki he palēmia. Ē? Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou tala atu, ʻuhinga atu ko ē ki ai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke sio ʻetau kau ngāue fakapolitikale ki he ngaahi ʻēlia fakaako ke nau hanga ʻo fehuʻia e meʻa. Ke nau lava fehuʻia e ngaahi meʻa ʻetau ngāue. Ka ko ʻeku ʻoatu pē ʻe Sylvester e ngaahi fakatātā ko ia ki he tafaʻaki ko eni, fungavaka ko eni ʻoku mau siʻi ngāue atu ai, ē? Ke tau fai ha fakakaukau ki ai. Ko e fakakaukau mahuʻinga eni ʻe Palōfesa ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahino lelei ʻaupito ki he kāinga fanongo mo kimautolu. ʻOku ke talanoa mai ʻi he kehekehe ʻo e puleʻanga fakavahe mo ha puleʻanga fakapaati ni ko ē ʻoku tau lolotonga tohumu ai he ngaahi ʻaho ni, ʻoku lolotonga hoko ai e vālau mo e longoaʻa. ʻA ia ʻoku ke hanga leva ʻo ʻomai e foʻi fakakaukau ke tuku e fakapaati ka tau ngaʻunu ki he puleʻanga, fokotuʻu ha puleʻanga fakavahe ʻoku mālohi. ʻA ia ko ʻene tuʻu leva ko ē e puleʻanga fakavahe he fakahoa ko ē ki muli ni, ʻoku hangē ko e ngaahi puleʻanga, ʻa ia ko e council, city council ko e ngaahi vāhenga lalahi. Ko e ʻuhinga ke tau fakavahe lalahi pehē ʻia Tonga ʻo fokotuʻu puleʻanga ai. ʻOku tau ʻalu ʻi tautolu ē ko e kaunsolo, pea ʻoku lava pē ʻo ui ko e kaunsolo. Ē? Ka ko hono tuʻunga totonu hono he lao ko e local government. Local government, ko ia. Ko ia. Pea ko e meʻa ē ʻoku ne fakaaʻu e ngāue ʻa e puleʻanga lahi ki he kakai ʻo e fonua. Ko ia. Ē? Ko e meʻa ko eni ko e fakapaati. Naʻe fokotuʻu pē ko e tuʻunga ʻalu ia ki ai ko e block vote. Ko ia. Ē? Ko e foʻi meʻa fakafili Fale Alea ʻataʻatā pē. Pea ʻoku kei nofo pē hono ʻelito ʻona ko e foʻi meʻa fakafili Fale Alea. Ko ia. He kapau te ta paati, pea ʻilo koe ia he tama ko e fili ʻa koe, ʻe toe fili pē ia au ko e ʻuhinga ʻoku ta paati. Ko ia. Ē? Ko ia. Neongo ʻoku ʻikai ha ʻuhinga lelei ia ke fili ia au. Ē? Ko e meʻa ia naʻe, ko e taumuʻa ia ʻo e fakapaati, pea ʻoku kei pehē pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea kapau te tau mavahe mei he ʻuhinga fakapolitikale ka tau ʻalu haʻu nofo he ʻuhinga fakangāue, te tau ʻalu leva ki he puleʻanga fakavahe. Ko ia. Ko e taimi ko ē te tau fakafefekaʻi ai e puleʻanga fakavahe, heʻikai toe fiemaʻu ha fakapaati he Fale Alea. Ē? ʻOku ke sio atu pē koe ki he meʻa ko ena. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku pehē ko e kailao e hā. Ē? Ko ia. ʻIo, ko e kau tama ko eni ʻoku puleʻanga taimi ni nau kailao nautolu. Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he paati ko ē, ki he kau kulupu ko ē, sio lango ʻataʻatā pē. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻe hoko eni ia ʻi he puleʻanga kotoa ʻo kapau te tau ʻalu ʻo fakapaati. Ko ʻenau haʻu pē nautolu nau kailao, nautolu he contract mo e ngāue ʻa e fonua mo e hā, mo e hā. Pea tau ʻita, ē? Tā ko ē ʻoku mafai pē palēmia ia mo e kapineti ko hono fakalaoʻi e ngaahi meʻa pea naʻa tau ʻosi talanoa ki ai ki he huʻunga ʻo e lao, ē? Ko ia. Huʻunga kehekehe. ʻOku ʻikai ko e meʻa pē ko ē naʻa ō mai e kaumeʻa ʻo talanoa ko ē Fale Alea. Ē? ʻOku toe ʻi ai pē meʻa ia ʻoku fakanofo e puleʻanga he lolotonga ko ē ʻosi e Fale Alea. Ē? Ko ia. Heʻikai tali e puleʻanga ia ki he Fale Alea ka hoko. He ko e ngaahi ngāue ia te nau fokotuʻutuʻu pē nautolu pe fakalaoʻi ke lele. Ko ia. Ē? Kae ʻofa mai ko e fepoupou, ko e poupou lahi pē ki ha puleʻanga ia ʻo Tonga. Ko e puleʻanga fakavahe. Ē? Ko ia. He lele puleʻanga he ngaahi ngāue lalahi. ʻAlu hifo e ngaahi ngāue ki he kakai. Pea ko hono tuku hifo moʻoni eni e ngāue e puleʻanga ki he kakai. ʻI he founga ko eni. Ko ia. Heʻikai ke tuku hifo he fakapaati. Ka ʻoku ou sio kapau ʻoku ʻi ai haʻatau kiʻi paʻanga, ʻe fakataha e ngaahi paʻanga ko ē naʻa ku tufa noaʻia ki he kau fakafofonga, mo e ngaahi tokoni kehe ke faʻu ʻaki ʻetau ngaahi puleʻanga fakavahe pea fakaʻōfisi. Ko ia. Ē? Naʻe mau fokotuʻutuʻu ki ai ko e puleʻanga fakavahe kotoa pē. ʻAve vaʻa ki ai ʻōfisi fonua, ʻōfisi moʻui, ʻōfisi ako. Ē? Ke nau ngāueʻi. Ofi ʻaupito ki he kakai. He ko e kakai ko eni ē Sylvester, ʻoku nau lolotonga vahe kātoa mei he puleʻanga. Ko ia. Ko e hā e meʻa ʻoku faingataʻa ai hano mavahe kinautolu ki ha fale, senitā ʻo e ngaahi fakavahe, ke nau ngāue mei ai. Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku faingataʻa ai? Ka tau ō atu ki he ʻōfisi fonua, ʻoku tau fakapupu pē ki ʻōfisi taha. Ē? Ko ia. Ka ʻikai ke tuku e puleʻanga fakavahe ke te lele atu ki ai, ke nau ngāue pē nautolu ki he meʻa fakakelekele ʻa e vahe ko ia. ʻE te tau maau ange ai ʻi he meʻa lahi. Kae ʻoua ʻai ke tau ō atu tautolu ʻo fakapupu pē he kiʻi ʻōfisi ʻe taha. Pea manatuʻi hake leva Sylvester, ʻilo e meʻa ko e kelekele. Ko ia. Ko e meʻa mahuʻinga taha ia hotau fonua. Ka ʻoku ke sio ki he ʻōfisi ʻoku nau nofo ai. Ē? Ko ia. Ko e ʻōfisi kovi taha pē ia ʻo ha potungāue ʻi Tonga. Ka ʻoku ou talamonū atu pē au ki he puleʻanga, mālō e ngāue. Ko e lahi ʻaupito e ngaahi ngāue lelei. Ka kapau ko e hala eni ʻoku ʻalu ki ai ʻa e fokotuʻu minisitā ko ē naʻe toki ʻomai. Ko ia. ʻOku ou ʻilo leva ʻoku kamata ngāue puleʻanga ki he meʻa ko e longoaʻa, ē? Ke kiʻi taʻofi vākē, ē? Taʻofi, ē? Ko ia. ʻI he anga ʻetau ngāue Sylvester. Ko ia. Ka ko e meʻa pē ia ʻoku ou talanoa atu ki ai fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga he taʻu ni, 2021. Ko ia. Ko e taʻu taʻemahino ʻaupito eni ʻo māmani Sylvester. Ko ia. Ē? Pea ʻoku tau nofo pē ke fakamāʻopoʻopo ʻetau ngāue, ko e siʻi taha ko ē hono uesia kitautolu he taʻau fakamāmani lahi ko e sai taha ia. Ē? Ko ia. Ka tau nofo kae lava pē ia ʻo kapau ʻoku tau māʻopoʻopo Sylvester. Moʻoni lahi. Pea kapau ʻoku tau ngahaha pē tautolu hangē ha kapa kuka. Ko e peau kotoa pē hake mai te ne tafiʻi tautolu. Ko ia. Ē? ʻI he tuʻu fakamāmani lahi. ʻOku ʻi ai e fehuʻi heni ʻoku ʻomai he tokotaha, ka kimuʻa ke u aʻu ki he fehuʻi ko ia, ʻoku ou tui ʻoku felāveʻi ia. ʻI Tonga foki ia ē Palōfesa, ʻoku tau ʻosi angamaheni pē tautolu ai. Taimi ngaahi taʻu atu pē, pea toki fai ko eni liliu mai ki mui ni. Naʻe ʻōfisa kolo ia mo e pule fakavahe, mahalo naʻe ʻikai ke vahe ia, naʻe taʻetotongi pē, mahalo ngaahi taʻu atu fuoloa, ka ʻoku taimi ni foki ʻoku nau vahe he taimi ni. Ka ʻoku kei hangē pē nautolu ia, ko ha fuʻu meʻa fēfē, ʻoku hangē pē ha tama ko ha ʻōfisa tauhi kolo pe ko e hā honau fatongia. Ka ʻoku ou tui ko e fakakaukau ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ke fokotuʻu ha local government he ʻū feituʻu. ʻE ʻalu leva e ngaahi sino ko ia ʻo toe mahuʻinga ange mo lahi ange ʻenau ngāue ki he tauhi kakai ko ē ʻoku nau fai, heʻene hifo ko ē mei he puleʻanga. Ka ko e fehuʻi eni ʻoku ʻomai he tokotaha ko Tei, ʻoku ne kole mai ke kole atu muʻa kiate koe. Fēfē kapau ʻe tuʻu maʻu pē ʻa e ngaahi vāhenga ʻe 17, ʻoku ʻosi ʻi ai pē ngaahi ʻōfisi ʻi he taimi ni ngaahi vāhenga ʻe 17. Fēfē ke fakalele haʻatau local government ʻe 17? Pe ʻoku malava, ko ʻene Ko e meʻa ē ko ē ʻoku ou kole atu ai ko ē ke tau kiʻi fakasiʻisiʻi, ke fokotuʻutuʻu fakalelei e vāhenga. Ko ia. He ko e fanga kiʻi ʻēlia ia ʻoku fuʻu tokosiʻi. Ē? Ko ia, ko ia. ʻE kapau te tau ʻai tautolu ke fakavahe lalahi, ʻe lava ange ai e fakakaukau ko eni. Ko e ʻalu ko ē ki he local government 17. Ko ia. Ē? Ko e fakakaukau pē kapau te tau hokohoko atu he vahe ko eni. Ka ko e ʻuhinga ʻaku ia hono fakasiʻisiʻi. Ke maʻu he ngaahi vāhenga ʻa e ivi fakakakai mo e fakaʻekonōmika ke tauhi ʻaki e ngaahi vahe ko eni. ʻA e ngaahi puleʻanga fakavahe. Ē? Ko ia. He ko e fokotuʻutuʻu ko ē ki heni, kapau tau pehē tau ʻoange ha taʻu ʻe nima ki he puleʻanga fakavahe kotoa pē, ke vahe e puleʻanga ʻene kau ngāue. ʻA eni ʻoku hoko pē mei he taimi ni. Pea ʻosi ko ia. Ko ʻene ʻosi pē taʻu ʻe nima, feinga ʻa e puleʻanga fakavahe ke kumi haʻanau paʻanga ke fua ʻaki ʻenau fakamole. Ē? Ko ia. ʻI he faka-administration. Ko e ngaahi meʻa fakangāue te nau maʻu pea faingofua ange ʻe hono tokoniʻi e ngāue ʻa e vāhenga mei he ngaahi hoa ngāue lahi ʻo e puleʻanga ʻe tokoni. ʻE pau ange tokoni ki he vāhenga he tokoni ki he fanga kiʻi sōsaieti ko eni ʻoku movete holo. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ko e ʻai pē ke tau maau e ngaahi sino ko eni, ko e ʻuhinga pē ke fakangāue. Ka ʻoku ʻi ai hono tapa ʻe taha ʻe fie tokoni e ngaahi tokoni ia hangatonu ki he kakai e fonua ʻo fou he ngaahi meʻa ko eni. Pea ʻi ai e ngaahi tokoni ʻe ʻalu hangatonu pē puleʻanga fakavahe. ʻI ai e ngaahi tokoni ʻe ʻalu hangatonu ki he hoa ngāue puleʻanga lahi. Ē? Ko ia. Ka ko e tau talanoa, hono vavae ngāue e fonua ke aʻu ki he kakai. Ko e fokotuʻutuʻu pē eni te ne lava. He ko e meʻa ko ē ke fakapāti ko e kau politikale pē sai ki ai. ʻIkai toe sai ha taha. Ko ia. ʻOua naʻa pehē kakai ia ʻe sai kia nautolu faʻahinga fokotuʻutuʻu pē. Ē? Ka ko e tali atu pē ia ki he fehuʻi, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku foki mai ai e fakavahe, ʻoua te tau meʻa, tau ʻalu pē ʻo tau vahe ko ē, kapau ʻe tō, tāmateʻi hoto vahe. Tuku ʻalu ngāue he vahe ko ē ʻoku ke ʻalu ki ai. Ē? Ko ia. Foʻou. He ʻoku ʻikai ke u ʻiloa pe ko e hā ha fiemaʻu ʻa Kolofoʻou fika ua kehe mei Kolofoʻou fika fā ko ā pe ko e tolu. Ē? Ko ia. He ʻoku ʻikai ke u ʻiloa pe ko e hā ha fiemaʻu ʻa, ko e meʻa ʻoku ou fakahela ʻetau talanoa tautolu ki ai. Meʻa mahino pē ia. Ko ia. He ko e palopalema ʻe taha ʻoku ʻasi mai mei Tonga he taimi ni. ʻOku kamata ke ʻasi e konā ia ʻi Popua mo Pātangata mo meʻa. Ē? Ko e liki mei he Liga Veve. Mo e ngāue ko ē naʻe fai ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke u maʻu pe ko e hā hono moʻoni ʻo e lau ko ia, ka ʻoku ou sio hifo ko Fangaʻuta mahalo kuo ʻosi declare hono konga, naʻe ʻoku toxic ka ʻoku ʻikai ke tala mai ki he public. Ko ia. Ē? Ko e palopalema lahi ia ke tau sio ki ai, ke mahuʻinga ʻaupito ki he moʻui ʻa e kakai ke tau sio ki ai. He ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻe ʻikai ke toe falala ha taha ia ke ʻalu ʻo fakatau ika mei he kau toutai ko ē ʻi he feituʻu ko eni. Ē? Ko ia. Ko hono nunuʻa fakaʻekonōmika lahi ia ki he kakai ko eni, ka ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku fakangāue ki ai ʻa e puleʻanga. Ka kau ia he ngaahi meʻa ʻoku ʻasi foʻou hake he 2021 ʻi Tonga. Ē? Hangē ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa ta talanoa ki ai, Sylvester. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi pē au ki he fehuʻi, Sylvester, ʻoku tau nofo he 17, ka ko e meʻa ke tau fakakaukauʻi, ko e ngaahi sino ko eni ʻoku tau sio ki ai ke fefeka ʻaupito, mātuʻaki fefeka ʻaupito. Pea ʻoku ʻi ai e palopalema ʻe taha te ne solova, Sylvester, ke tānaki atu ki ai. Ko ia. Ko e taimi ni kuo ʻosi ʻilo lelei pē hotau fonua ʻoku tokolahi ʻetau ngāue, ʻoku fuʻu tokolahi ʻetau kau ngāue fakapuleʻanga. Ko ia. Ē? Ko e sino ko e public service ʻoku fuʻu tokolahi. Ka naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha fakakaukau ia he faingataʻa, he ko e maʻuʻanga ngāue lahi pē ʻa e fonua. Fonua. Ē? Ko ia. Ko e founga ko eni ē Sylvester. ʻAlu e kakai ko eni. Ngāue pē honau vāhenga. Ē? Mavahe atu he puleʻanga e kakai ngāue ke takitaha ʻo ngāue mei hono vāhenga. He fakasiʻisiʻi e feʻaluʻaki he pongipongi, mahalo naʻa tau kiʻi sai ange hotau hala. Ē? Ko ia. ʻI he ngaahi meʻa ka ko e ʻuhinga eni, ko e founga eni ʻe lava fakatōsiʻi atu ai e kau ngāue puleʻanga ki ha ʻēlia taha. Ē? Ko ia. Pea tukuange he puleʻanga ki ha taʻu ʻe nima pea nau toki ʻatā mei ai hono fakavāhenga kakai ko eni. Ka ko e lahi ngaahi meʻa ia Sylvester, e ngaahi lelei mei he fokotuʻutuʻu ko eni. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou fehuʻi, naʻe ʻi ai pē ia. Ē? Ko ia. Naʻe ʻi ai pē ia ka ko ʻetau sio, fakalaka ʻetau sio ʻatautolu mei ai. Mei ai. Ē? Ka ʻikai ke tau fakaivia ia. ʻE hiki leva e fiemaʻu ia ki he pule fakavahe mo e ʻōfisa kolo. Kolo, ko ia. Ē? Hiki e fiemaʻu ia ki ha taha te ne hanga ʻo administrate ke ne pule fakangāue ʻa e kōsilio. Ko ia. Naʻa mahalo ʻalu atu ki he kakai lelei hotau fonua, nau ʻilo fakangāue, ke nau ō puleʻi mai e ngaahi puleʻanga fakavahe. ʻO tatau pē ia mo e kakai ko ē ʻoku ō ki Fale Alea. Ē? Ko ia. Ka ko e mahuʻinga ko ē ʻo e fatongia ko eni, heʻikai toe fili noaʻia ia. ʻE fiemaʻu he vahe kotoa ke fili haʻane kakai lelei ʻaupito ki heʻene puleʻanga fakavahe. Ē? He ko e kōsilio puleʻanga fakavahe, kuo ʻosi ʻilo ia, ē, Sylvester. Ko ia. Ko e pule fakavahe pē mo e kau ʻōfisa kolo mo ha houʻeiki ʻo ha tofiʻa. Ē? Ko ia. Pea kapau ʻoku ʻalu atu e fakafofonga Fale Alea ʻo e vāhenga kau ai pea sai, fakaʻofoʻofa. Ka ko hono fakasino ʻona ʻo e sino ko eni, mo hono fakaivia, ʻoku ʻikai ke u tui au ko ha meʻa. Ko e meʻa eni ia ʻoku, ko e meʻa ko ena ʻoku ou talanoa atu ki ai, ko e fokotuʻutuʻu ia ʻamautolu, ko e sio ki he anga ʻetau fakalelei mei he Loʻau. Ko ia. Ē, naʻa mau talanoa lahi ʻaupito mautolu ia ki he meʻa ko eni. Ko tau haʻu leva e fakakaukau. Ko ia. Ko e founga lelei taha pē eni ke tau ʻalu ki ai. ʻA e founga, he naʻe ʻi ai pē ia. Ia. ʻOku ʻikai ke toe fakahela, ko hono fakaivia e meʻa ko eni, ko e meʻa pē te tau fai. Ko ʻetau feinga kotoa pē foki ko eni ē Palōfesa, ko ʻetau sio foki he ngaahi talanoa mo e okooko kuo fai mei he ngaahi tafaʻaki ʻa e ako, mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe, ko ʻetau sio foki ha lelei, ʻe toe lelei ange ki he fonua fakalūkufua, ka ʻoku ʻikai ko e kiʻi kau politikale pē, hangē ko ē ʻoku ke fakahā he ʻaho ni. ʻA ia ko e tafaʻaki ko eni ko ʻoku mālie foki hoʻo hanga ʻo raise e foʻi fakakaukau, hoʻo ʻohake e foʻi fakakaukau ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi palopalema ia ʻa e fakapāti ʻoku teʻeki ai ke malangaʻi ia ke ʻilo he kakai ʻi Tonga. Naʻa ke hanga ʻo ʻomai e foʻi fakakaukau ʻe taha hangē ko e fakapaʻanga ko ē ʻū pāti, kuo pau ke fakapaʻanga nautolu ia he puleʻanga hangē ko e ngaahi pāti ko ē muli ni. ʻA ia ʻe ʻalu leva e paʻanga ia ki he ʻū pāti ke fai ʻaki ʻenau ʻū fakamole, ka ʻikai ke ʻalu ia ki he kakai ʻo hangē ko ia ko e local government ko ē ʻoku ke hanga ʻo fakamatala mai. Ko e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu foki e kakai ke nau fuʻu ʻilo ʻaupito ki he meʻa ko eni. Ka ko e taimi tatau ʻoku faʻa ʻomai ʻe Palōfesa ʻe tokolahi e fakakaukau ko eni. Kuo tau ʻosi mavahe tautolu ia mei he fakafoʻituitui. Kuo tau ʻalu atu eni ia tautolu ki he fakapāti pea ʻikai toe lava ia taʻofi. Ko e hā e anga hoʻo vakai ki ai? ʻE, ko e taha ia ha foʻi fakafekiki māʻulalo, ē? Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e hā e kaveinga ʻoku tau ō ai ki he fakapāti? Ē? Ko e ʻai ke pehē, ko hono ʻuhinga ke nau ngāue ke leʻo e kakai mo e fiemaʻu e kakai fonua. Ko ia. Ē? Ko e kaveinga ia. Ka heʻikai ke lava ia he, ko e option ko ia. ʻE sai ange hono fakahoko he puleʻanga fakavahe, hono fakahoko he kau politiki. Ē? Ko ia. Ko e hā e meʻa ʻoku tau toe ō ai ki ai? Ka ʻikai ke tau fakaivia e meʻa ko ē ka tau sio ai. Pe fēfē. Ko ia. Ka tau ō mai e foʻi sisitemi, ʻoku hala ʻatā ha ʻilo he kakai ki ai. Ko e sisitemi ʻe taha, kuo ʻosi ʻilo e kakai ki ai. ʻOsi ʻilo ko e pule fakavahe, ʻosi ʻilo ko e ʻōfisa kolo. Ko ia. Ē? Ko e foʻi meʻa ko ē, te ke ʻilo e kakai ē ki ai. Ē? Pea ko e ngaahi talanoa loi ia ko eni mo e meʻa ʻoku fai ki ai, ʻoku sai pē ia. Ko ia. Ka ko ʻeku poini ʻoku ou ʻoatu. Ko e kaveinga ko ē ʻoku fai ʻaki e fakapaati, heʻikai ke ne maʻu ia ʻe ia. ʻOku ʻikai ke maʻu ʻaki e kaveinga ko ē ʻa e fakapaati. Ko ia. ʻOku lava ʻi muli ni he ngaahi fonua lalahi. He ʻikai ke tokanga atu e kaumeʻa ia pe ko e hā hoʻo ʻakaʻaka maka ʻoku fai he feituʻu ke nofo ai. Ē? Ko ia. ʻOku nau lele pē nautolu he ngaahi polokalama lalahi pē ia ʻoku nau fai nautolu. Ka ko ʻetau meʻa nautolu kapau ko ʻetau fakahuhuʻu ki he paati, ko e leʻo e kakai mo e ngāue ʻa e kakai, fakaʻofa ia. Ko e meʻa ʻoku ke sio ki ai he ʻaho ni ʻe toe kovi ange ia he kahaʻu. Ko ia. He ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ai he taimi ni? ʻOatu e paati ko ē ʻo langa honau feituʻu. Ē? Kiʻi fakatatafe atu e kaumeʻa ko ē, ka ʻikai ke lava lāunga ki ai. He ko e polokalama ngāue ʻa e puleʻanga, mo e fakahokohoko. Ē? Ko ia. Pea ko e meʻa ia ʻe hoko ʻi he paati kotoa. Kapau ʻe ʻikai ke tau mavahe mei he fakapaati he taimi ni. Tuku e foʻi ʻai ia ko ē, ko e foʻi loi ia ko ē kuo mavahe vaka, mavahe mei fē? Ē? Ka ʻikai ke tau toe lava foki. Ē? Ko e foʻi analogy ia ʻoku māʻulalo ʻaupito hono fai he fakapolitikale. He ka ʻi ai ha meʻa ʻoku hala, ʻe fakatonutonu. He kapau ko e meʻa ʻoku nofo ai he taimi ni, ke tau folau pē mo e fehālaaki. Ē, Sylvester, ko e ʻuta veve ʻa e vaka ʻoku fakatangata ai. Ē? Ko ia. Ko ia. He pau pē, ka ʻalu ko ē veve ʻo fuʻu lahi he vaka ko ʻene siʻi ngoto ai pē ai. Mo ʻene fuʻu ʻuta veve. Ē? Moʻoni. Ka ko e meʻa ʻoku tau fakakaukauʻi, ke tau laku kei taimi e veve, ka tau tauhi e meʻa ko ē ʻoku moʻoni. Moʻoni. Ke tau ngāue, mo ʻaonga ke tau ngāue. He ʻikai ke ke ʻalu koe mo e fuʻu veve pea ke toe ʻilo ko e veve ʻoku ke ʻuta. Ko e meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga he ʻaho ni. Ē? Ko ia. ʻOmai e kakai ʻo fili ke tau tanuʻi hifo e veve ko ē. Ē? Tanuʻi hifo e veve ko ē. He ko e taimi eni ʻi mahalo ʻoku ou fakakaukau au fuʻu lahi. ʻA ko lao ʻetau kaumeʻa naʻa ku ʻi ai ka ha lao Vanuatu ia ʻoku tau ngāueʻaki Tonga ʻa pulu pehē ʻetau ngāue fakalao. Ē? Ko ia. Ka ko e ʻikai ke he Sylvester, ko e tali atu pē ia ki he fehuʻi mo e anga e kahaʻu ʻetau ngāue. Ko ia. Ke tau sio fakalelei ki ai. Ē? He ko nautolu, ko e kau politiki, mai taha taha ia, ko e kau politiki pē ʻoku nau ō mai ʻo ʻai foʻi meʻa ko e kakai. Ko ia. ʻAi mai foʻi usu ko e masiva. Ē? Ko ia. ʻAi e ngaahi foʻi usu ko ē ʻoku tau lolotonga nofo ai he taimi ni, ē, Sylvester. ʻE solova ia he puleʻanga fakavahe. Ko ia. Ko e fokotuʻu ko e ngaahi puleʻanga fakavahe ʻoku mau teke atu ko eni mei he Loʻau. Tau ʻalu ʻo kamata muʻa e ʻū moʻoni. Ko ia. He te ne solova e masiva, te ne solova e tuʻutāmaki. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ia te ne hanga ʻo ngāue moʻoni ki ai. ʻOku ʻikai ko ha ngāue ʻe lau. Ko ia. Ko e ngāue moʻoni. Ē? He ʻikai ke ʻi ai ha taha te ke fili ʻōfisa kolo te ne ʻilo ko vahe. ʻIlo ko ē ko kolo. Ē? Fili mai ha pule fakavahe, kuo ʻosi ʻilo lelei hono vahe, mo ʻene fiemaʻu. Ko e hā e meʻa ʻoku tau toe lele holo ai, ʻo tala ki he kau politiki ko nautolu pē ʻoku nau ʻilo e foʻi meʻa ko ia. Ē? Ko ia. Ke nau haʻu nautolu ʻo fakalanga mai ngaahi foʻi usu, pea ʻalu ʻa hotau ʻatamai, ko e masiva, ko e kakai, ē? Ko ia. Ka ko e ʻeke atu e masiva mo e kakai, ko nautolu pē ʻoku nau ʻilo hono meʻa, definition, ē? Ko ia. Hangē ko e lau, ko nautolu pē ʻoku nau lava define ʻa e masiva mo e kakai ko ē ʻoku nau lau ki ai, ʻuhinga ki ai. Ē? Ko ia. Ko e ʻikai ke he Sylvester ko ia. Ko e mahino ʻaupito e foʻi fakakaukau ko eni, pea ʻoku ou tui ko e talanoa mahuʻinga ʻaupito eni kuo ke fakahoko ʻi he kamataʻanga ko ē e polokalama ko eni. ʻi he taʻu ni ke fakamahino e foʻi tafaʻaki ko eni pea mo e huʻunga ʻoku totonu ke tau hū ki ai. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ʻe Palōfesa ke ta kiʻi fakaʻosi ʻaki muʻa ʻa e tafaʻaki ko eni ʻoku tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ko ē ʻetau mītia ʻi Tonga, mo e tuʻunga tauʻatāina ko ē ʻoku nau ʻi ai ʻi he fakahoko ngāue ko ē ʻoku nau fakahoko, ko e taʻu foʻou foki eni. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai haʻo vakai pea mo e ʻUnivēsiti ʻa Loʻau, ki he tuʻunga ko ia, tauʻatāina ko ē ʻetau ngaahi mītia, tautefito ki he mītia ko ē ʻa e puleʻanga. ʻIo, ʻe Silivesitā. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki heʻetau mītia, ē? Longo ia, fakahangē ʻoku fakaʻaulolongo ʻenau meʻa, ē? Ko ia. ʻEnau sio. Ko ʻeku ʻilo ʻaku ia ki he A3Z mo e TV Tonga. ʻOku kei haʻu pē afa ia ko eni ngāue mei he puleʻanga ʻo ʻAkilisi. Ē? Ko ia. ʻO ne uesia ʻaupito e meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe kuo lava ʻa e meʻa ko eni ʻo tuʻu tauʻatāina pe ʻikai. Ē? Ko ia. Ko e ʻuluaki ko ʻenau ngaahi polokalama lahi, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha polokalama ia ʻe toe lea ki he puleʻanga pe lea ki ha faʻahinga meʻa, ē? Ko ia. Ē, ko e meʻa ko eni kuo ʻosi hoko ʻi Tonga pea ʻoku ou tui ʻoku kei puleʻi pē he puleʻanga ia ʻa e mītia ʻi Tonga, ʻa e tautautefito ki heʻetau public media. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke nau toe lava nautolu ʻo lea fakaanga ki he puleʻanga ha faʻahinga meʻa. Ka ʻi heʻene pehē leva ʻoku ʻikai ke lau ia ko e public media. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ngāvaivai ʻaupito ia pea ko e meʻa ʻuluaki ia te tau sio ki ai. Pea ʻoku tau ʻosi ʻilo atu pē tautolu, ʻoku ʻikai ke toe fakahela ia ke ʻo matala mai ʻe Silivesitā. Ko ia. ʻOku tau ʻosi ʻilo pē tautolu mei he, ko ʻetau hanga pē tautolu ʻo pōfaile anga polokalama ʻoku nau fai, mo e meʻa ʻoku nau ʻilo hono ʻelito ia ʻo e meʻa ʻoku nau nofo ai. Ē? Ka ʻoku ou ʻamanaki pē ʻe ngāue puleʻanga ko eni ke feingaʻi ke toe tauʻatāina ange ʻetau public broadcast, ke nau lea ki he ngaahi meʻa kei taimi. Ko ia. Ē? ʻE ha ngaahi meʻa, ʻoua te nau nofo ko e, hangē ko e lau ko e meʻa, ko e coalition of the willing, ē? Ko ia. Ē? ʻOua te nau nofo pehē. Ka nau kae ʻai ke mahino ka ʻoku ʻi ai e fehuʻi ia ʻoku ou tuʻu ke u fehuʻi au heni ko e hā koā ʻoku haʻu ai ʻa e puleʻanga ʻo ngāue lahi mai ʻaki e public media, ē? ʻA e ngaahi media private. Kae tuku ʻa e meʻa ko e puleʻanga, ē? Ko ia. ʻI he anga ʻeku sio ki he ngaahi interview lahi, ʻoku ʻikai ke u hanga au ʻo fona ko e ʻuhinga pē ia ki he lelei e tōʻonga ko ē ʻa e ngaahi media faka-private ke he fakahoa ki he media fakapuleʻanga, ē? Ko ia. Ka ko e tuʻu ko ē ʻa mautolu ko ē ʻi muli ni mo e anga ʻetau sio ko ē ki ai, ʻoku fika ʻuluaki maʻu pē ʻa e ngaahi media falalaʻanga ʻaupito. ʻA e ʻomai e ngaahi fakamatala ki ai pea toki ʻalu pē puleʻanga ia ʻo lea he ngaahi media kehekehe, ʻoku sai pē ia. Ka ko e nau tefitoʻi ngāue ia ʻa e public media ko hono, ko e lea fakapapālangi ai, ʻoku tau kiʻi siofi pē ʻoku tau vakaiʻi kei taimi ʻa e talanoa ko ē ʻetau kau politiki mo ʻetau kau minisitā ʻo lava he media public ʻo fakafehuʻia lahi ʻaupito. Kimuʻa, pea toki ala mai ʻū ngaahi media kehe ki ai. Ē? Ko ia. ʻI heʻene tuʻu ko ia e meʻa ko ē Silivesitā, ʻoku kei hā mai pē, ʻoku kei puleʻi fefeka pē he poate ia, ʻo fili ko ē he puleʻanga. Ko ia. ʻA e public media. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ka ʻoku mahino pē ko e kakai ʻoku fili atu ko ē ki he poate ko e kakai pē ʻa e puleʻanga ʻoku nau muimui ki heʻene tokāteline. Ē? ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha fili tauʻatāina ki he poate ko eni ka nau maʻu he taimi ko ē. Ko e sino ko eni kau he sino tauʻatāina ʻaupito ʻi he ngāue fakapoate. Ko ia. Ko e tamai pē eni he tokotaha e kau fanongo, ʻoku ne follow ko ʻetau talanoa. ʻO nau kiʻi fehuʻi mai ʻenautolu ke vakaiʻi ange Palōfesa naʻa ku kau pē mo e niʻihi e ngaahi mītia ia he fakapaati. Palopalema ʻene fakapaati. ʻIkai ko nautolu nau teke fakapaati. Ko ia. Ko e tokolahi taha e ngaahi mītia ko eni kuo nau teke fakapaati. Naʻa nau teke mai pē nautolu mei he taimi ko ʻAkilisi. Ē? Pea ko e mītia ia ʻoku tuʻuloto ʻaupito ia ai. ʻE ʻikai ke toe lea au ki ai. Ka ʻoku nau fakataha nautolu mo e palēmia he ʻasenita ko ia ʻi he ngāue hono teketeke mai fakapaati. Ka ʻoku ʻi ai e lahi e ngaahi kulupu ʻi Tonga ē Sylvester. ʻOku nau teke fakakaukau ko eni. Ko e pehē ʻe sai ki he fonua. Ko ia. Ē? Ko e meʻa ia ʻoku, ka ko e moʻoni ia. Ko e ngaahi mītia ia ʻoku nau teke fakapaati. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamatala lelei ia ki he fakapaati ʻoku fai ʻe Pesi Fonua mo e Matangi Tonga. Mei fuoloa pē ia. Ko ia. ʻA e hono feinga ko e fakatalatala ʻo e fakakaukau ko ia ke mahino mai. Ko ia. Ki he kakai. Ē? Te maʻu mei ai e ngaahi fakamatala. Ka ko ʻohovale pē ʻaku he fanongo he interview ko e palēmia, ʻoku mahino kiate au ʻoku kei nofo pē ʻa e meʻa ko eni he ʻasenita lahi ko e puleʻanga ke ngāue. Ko ia. Ē? Ke ngāueʻi ʻa e fakapaati. ʻOku ʻasi pē mei he fakamatala ko ia, ʻoku mahino ʻaupito ʻenau ngāue. Pea ko e mītia ko ē naʻe ʻalu ʻo lea ai, ko e mītia ia ʻoku takimuʻa mai he teke fakapaati. Ē? Ko ia. Ko e mītia ia naʻe tuʻu fefeka ʻaupito he paati ko ē ʻAkilisi. ʻAi mai ʻe ʻAkilisi e fakapaati, pea ʻoku nau poupou ki ai he tapa kotoa pē. Kapau ko ʻetau ʻai ko e fakatātā ha mītia ʻi Tonga. Ko e teke he ngaahi mītia, ko e mītia ʻe taha ko e, ko e letiō ʻe taha ko e 88.9, ko e ke u maʻu au, ko e 89.5. Ko ia. Ko e ke u maʻu au, ko e ʻi ai pē sasala, ko e letiō ʻa Lavulavu, ko e letiō ʻa meʻa, ka ko e ngaahi mītia ē ʻoku nau teke ko e fakapaati. Te nau, ko ʻeku lahi pē ia ʻi Tonga ē Sylvester. Pea moʻoni e lau ia ko ia. ʻOku kau e kau mītia. ʻOku tatau pē tau sio ki he mītia ko hono teke palesiteni ʻAmelika mo tau sio ki he mītia ʻa Tonga hono teke fakapaati. Ko ia. Ē? Teʻeki ke ʻosi e fili ia kuo nau teke mai pē nautolu e palēmia, ʻa e palesiteni. Ko ia. Ka ko e fehuʻi ia ʻoku moʻoni Sylvester. Moʻoni lahi ʻaupito. Ko e meʻapango pē ko e ʻosi ʻeta taimi ē Palōfesa. ʻOku ou tui te ta ʻoatu pē ke toe fakamāʻopoʻopo mai ha toe meʻa ʻoku ke manatuʻi ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻeta talanoa he hoʻatā ni. Ka te ta toki foki mai pē ko e ʻuhinga ke hoko atu. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi issue kehe ʻoku raise hake he kakai. ʻOku fiemaʻu pē ke ʻi ai ha vakai ki ai mei he tafaʻaki ko ia ʻo e fakaako, naʻe fehuʻi mai e ngaahi issue ko eni ʻe he tokotaha e kau faifekau naʻa ne fehuʻi mai pe ʻoku kei, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻai ai ke tau ō ki Tonga ʻo kau he fili Fale Alea pea mo ʻalu ʻo vouti Fale Alea mo e ngaahi ʻuhinga pehē. Ko e niʻihi naʻa nau ʻeke mai issue ko ē ʻoku ʻi ai haʻatau totonu ʻa e kakai ki he fuka Tonga ke tau fie ngāueʻaki pē ha faʻahinga taimi hangē ko ē ʻoku tau ʻalu ʻo laka fakahāhā ʻaki mo e hā pē faʻahinga meʻa ʻoku tau ʻai pea tau toʻo fuka Tonga, he ko e ʻuhinga ko e ngaahi issue pehē ʻoku kamata hano talanoaʻi holo ʻi he ngaahi mītia sōsiale pea ʻoku ka, ko e ʻuhinga ka ko e ngaahi faingamālie ko ē ʻoku maʻu kimoutolu ai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻomi haʻamou vakai mei he tafaʻaki ʻa Loʻau pea mo e tafaʻaki fakaako. Ka ʻoku ou tui te ta toki hoko atu ki ai, ka te u feinga pē ke te ʻi ai ha faingamālie, kapau te ke te faingamālie he uike kahaʻu, ke ta toe hoko atu ai hano talanoa ki he ʻū issue pehē, pea tau toki vakai ai. Ka ko e ʻa e faingamālie fakaʻosi ko eni maʻau ke fakamāʻopoʻopo mai. Mālō ʻaupito Sylvester, ko e fakamāʻopoʻopo pē ke tau meʻa, tau fakaʻamu ko hotau fonua ke fakamāʻopoʻopo ʻenau ngāue. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi fehālaaki kuo ʻosi hā mai ʻi he ngāue. ʻOku totonu ke fai mo fai ha fakatonutonu. Ko ia. He ʻikai ke tau ʻalu tautolu ia manga fakalaka he ngaahi meʻa ko ia. Hangē ko ʻeku lau atu ko eni, ko e tukuakiʻi ko eni ʻoku hū e fuʻu paʻanga ia ʻalu ʻo ʻo ʻave ke fai ʻaki e alea ko eni ko e contract hina ko ā pe ko e hā. Ē? Ko ia, ko ia. Naʻe ʻosi ko ā pea ʻoku nofo ʻa e tokotaha ia ko e exporter mo e paʻanga ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga lau ia ke totongi e hina. Ē? Ko ia. Pea toe ʻalu atu e puleʻanga ko eni, ko e ʻuhinga pē ko ʻeku lau ʻaki ai, ko e ngaahi meʻa lalahi ia ʻoku tau sio ki ai, ko e hā e ʻuhinga ʻene hoko. Pea ʻoku ʻalu atu e puleʻanga ko eni ʻo totongi. Ē? Ko ia. ʻO pehē naʻa ne totongi ai. Kae fēfē e fuʻu paʻanga ko ē ʻoku nofo ko ē hē? Naʻe ʻosi ʻave ki ai. Ko fē CEO ʻa e Potungāue ko eni mo ʻene kau ngāue? Ko ia. Naʻe ʻikai ke lava ai ʻo fakafepaki ke fai funga hala ko eni ʻetau ngāue. Ke toe hā mai fakamatala ʻoku tā mai, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha pepa fakamoʻoni ia. Ē? Ko ia. Ko e faʻahinga fakamatala māʻulalo pē, mahalo ko e lao ʻa māmani, ka ke tali pē paʻanga. Ko ia. Ko hoʻo tali e silini. Ē? Tatau ai pē ʻi ha alea ngutu. Ka ko e fakahoko ia, alea paʻu. Ē? Ko ia. Ē, kapau naʻe ʻikai ke tali paʻanga naʻe ʻikai ke tau lōloa. Ē? Ka ko ʻeku fakatātā pē ia, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻasi mai, ʻoku totonu ke fakaleleiʻi. Pea fai mo ʻai lahi ʻaupito Sylvester, kapau te ta ʻalu ki ai, mahalo ʻe toe lōloa atu ange ha ua taha ʻeta polokalama. Ko ia. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke ʻilo he kakai pe ʻoku fakatonutonu fēfē. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai e hopo ia. ʻE toloi, ʻe toloi, ʻe toloi. Ko fē leva ʻa e fiemaʻu ia ko ē ki he lao ke fai mo ngāue. Ko ia. Kapau te u ʻalu atu ʻo tau toloi haʻaku hopo ʻi ha faʻahinga ʻuhinga. Ē? ʻOku ʻi ai e lea mai ʻa e pule ʻa e fakamaau ʻo pehē mai, hopo he ʻaho ni, ʻoua te toe toloi. Ko ia. ʻOsi feʻunga hoʻo fakamatala toloi ia. Ē? ʻOku ʻi ai e ngaahi keisi ia ʻi Tonga fakalao, ʻoku ʻi he kiʻi lea atu e ʻAteni Seniale. Ko ia. Ē? He ʻoku nau kiʻi fengāueʻaki mo e fakamaau. Ke sio pe ko e hā e ʻuhinga ʻa e ngaahi hopo ko eni ʻoku kei tuʻu ko ē. Ē? Ko ia. Ke fai mo fai kae laka e meʻa ki muʻa. Kapau he ʻikai ke tau meʻa, ke tau fakahoko e ngaahi meʻa ko ia, pikisia holo pē ia, ē? Ko ia. ʻOku tau sio ki heʻetau kau ako, ko e meʻa ke fokotuʻu ha lepi Tonga. ʻOku tala mai ia pe ko e hā e meʻa tā ko ē ʻoku ʻave drugs ia ʻo sivi mei Nuʻusila pea toki haʻu. Ko ia. Toe toloi atu e ngaahi meʻa ia ʻe niʻihi. Ē? Ka ko ʻetau ngāue, ē, Sylvester, ko e 2021. Kapau he ʻikai ke tau toe fai ʻe tautolu ha meʻa he 2021, ko ʻetau fakamāʻopoʻopo pē. Te tau lava leva ʻo laka ki muʻa. Ko ia. Ē? Kapau he ʻikai ke tau fai eni, nifi e movetevete ko ē ʻa e 2020. ʻE toe kovi ange e 2021. Ko ia. Ka ʻoku hā mai mei he puleʻanga hangē ko e talaʻau Sylvester, ʻa e fakaʻilonga lelei ʻoku hoko. Ko ia. Pea kapau ʻe hokohoko atu ai pē ʻetau tokanga ki heʻetau ngāue, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia lahi. Ē? Ko ia. Kae kehe pē ke tau. Ka ko ʻeku poupou pē ʻaku ia ki he taʻu ni Sylvester, ko e taʻu ko eni mahuʻinga ʻaupito ke tau fakamāʻopoʻopo ʻetau ngāue. ʻAki ʻetau sio lelei ki he ngaahi meʻa ko eni hangē ko e ngaahi puleʻanga fakavahe naʻa ku talanoa ki ai. Mo e anga e fanga te tau ʻalu atu ʻaki pē ki he fili ko eni he 2021. ʻA e ngaahi tōnounou ʻo fili atu he ngaahi taʻu ko ē. Ko ia. Ē? Mo hono lao, mo hono faʻunga fili. Ē? Ka te ko e polokalama kehe te tau talanoa. Ko e hā koā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau fakaleleiʻi ai? Tau ʻosi pē ʻetau talanoa ke fakamole taimi he meʻa ko e vote of no confidence, ko hoʻo ʻilo pē he ʻikai ke ke mālohi, ka ke fai pē. Ko ia. Ē? Ke ke maʻu e toko 10 pea toko 12 kapineti, ko e pehē ai ko e te ke ʻalu ai ki fē. Ē? Ko ia. Ka ke fai pē. ʻOku tau fanongo ka fakaleleiʻi e lao ko ia, hala. Pea ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mata ʻāʻā mai ʻi he ngāue ʻa e fonua ʻoku totonu ke tau fai mo tau ala ki ai ka tau fakamāʻopoʻopo. Ē? Ko ia. Ke feingaʻi ke fakasiʻisiʻi he tau vote, ke tau eni fia ʻetau liliu fakatemokalati mo tau vote of no confidence. Ē? ʻOku hangē eni ha meʻa pau ko e fai mo ʻosi māhina 18 kau lāungaʻi koe. Ko ia. ʻE ʻalu ia, ko ʻetau meʻa Sylvester, ko ʻetau feinga ke ʻaki ngali poto ʻetau ngāue. Ko ia. Ē? Kae ʻoua ʻe ʻalu atu ia hangē ha fakakata. Ko e ngaahi meʻa lahi ia ʻoku hoko, ʻoku ui ia ko e katuni, ē? Ko ia. Ka ʻoku tau fakamāʻopoʻopo pē mo tau kole ki he fonua, hono tapa kotoa. Hono Fale Alea, hono puleʻanga. Ē? Ko ia. Ke fakaleleiʻi e ngāue pea ʻofa mai. Ko e ngaahi ngāue ko ē ʻoku ʻasi hake honau ngaahi ngāue kovi ko ē ʻoku ʻasi hake honau talatuʻa nautolu lele holo hangē ha ʻanga he fonua. Ko ia. Ē? Ko ia. Fai mo puke fakaleleiʻi, ē? Pea ʻoatu e talatuʻa ko ia fai mo supo, ʻaka supo, mahalo ʻoku sai ange ia. Ka ʻoku ou fakameʻa mālō atu pē ki he polokalama ʻe Sylvester, mo e ngaahi meʻa ʻoku ta lava ʻo talanoa ki ai, kae ʻofa pē ke ʻaonga atu pea toe fakakaukau lelei atu e ngaahi kupu lahi. Ko ia. ʻI hotau fonua ki he meʻa ʻoku tau hanganaki atu ki ai. Ē? Kae tautefito, ʻoku ʻikai ke pehē ia ko ʻetau tokoni ko eni ki he palēmia, ko hotau puleʻanga, he ko hotau puleʻanga ia. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea neongo pe ko e hā e meʻa ka ko e pule ia. Pea ʻoku tau talanoa atu leva ki ai ke toe fakakaukau ʻi he founga fakaʻapaʻapa ki he fonua, ke toe fakakaukau ia ki he ngaahi fokotuʻu ko eni, nau toe sio fakalelei ki ai. Naʻa ʻoku mahuʻinga ange ʻenau ngāue fakalelei e lao e puleʻanga fakavahe he kuo ʻosi ai. Ko ia. ʻI ha toe lao faʻu ha lao foʻou ke fakapāti ke tānaki atu ki he ngāue ʻa e fonua, te tau toki lōloa ai. Ko ia. Ko e mafai ko e pule fakavahe mo e meʻa, fakaʻofoʻofa. Ke tau toe faʻu ka pē, ʻoku ʻi ai pē ia. Ē? Ko ia. Ka ʻoku lahi pē ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ai, ka ko hono lelei ʻo e fokotuʻu ko eni, ʻoku mau talanoaʻi he Loʻau pea mau fokotuʻu atu. Ko e hala lelei eni ke ʻahiʻahi he fonua. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻO e saupulu ʻa e konga ko eni he ko e konga tefito ia ʻo e puleʻanga faka-Westminster naʻa tau hanga ʻo fokotuʻu. Ē? Ko ia. ʻO tau lele mai ki ai. Ka ko e fakakaukau pē Sylvester, pea ʻoku ou ʻofa atu ʻaupito ki he Tonga kotoa. ʻAmanaki pē te ta toe maʻu pē ha ivi ke ta toe polokalama ka hoko ke tau talanoa atu ki ha meʻa kehe, ka ko e feinga maʻu pē ke fakahū atu ʻa e ngaahi meʻa fakaako ke fakakaukauʻi heʻetau ngāue. Ko ia. ʻO hangē ko ia ʻoku ta tuhuʻi atu ʻa e ngaahi matavaivai ʻoku tau tō ai, ko e ʻuhinga pē, ko e ʻikai ke tau fakakaukauʻi lelei ʻetau ngāue. He kapau ʻe tuku ʻetau nofo noaʻia ʻi Fale Alea, ko e tapu mo houʻeiki, ko e anga pē ʻeta talanoa. Ko ia. Kae ʻo fehuʻi e meʻa ʻoku totonu ke fehuʻi ki he lao. Ko ia. Mahino? Ko ia. Te tau nounou pē mahino ʻetau ngaahi lao ʻoku ʻomai. Ko e meʻa kehe ʻikai ke toe fakahela, ʻe toe tohi ʻa e lao foʻou. Ko e meʻa ko eni, ʻe toe fai atu fokotuʻu lao, ke fakaleleiʻi ʻaki e foʻi lao. Ko ia. Ē? Ka ʻoku tau ʻofa pē ʻoku maʻu he kakai hotau fonua, ngaahi loto lahi ke fakahoko fakalelei ʻetau ngāue. Mei he ngaahi usulusu ko eni ʻoku, mo e ngaahi fakakaukau ʻoku fehālaaki ʻoku ʻosi tuku mai, ʻo fekauʻaki mo ʻetau ngāue fakapolitikale. Ka tau ʻalu ki he kahaʻu Sylvester, Ko ia. Ta poupou atu pē, ko e 2021, teʻeki ha meʻa ʻe mahino ʻi māmani. Ko ia. He ngaahi puleʻanga lahi. Ē? Ngaahi puleʻanga lalahi. Ka ʻoku tau fakaʻamu pē ke tau māʻopoʻopo ʻetau sio. Ka ko hotau monūʻia pē ʻoku hangē ko ʻeku lave ko e kei ʻi ai ʻa e tuʻi. Ko ia. Ē? Ko e kei nofo ko ē ʻa e tuʻi, ko e foʻi poini fakamāʻopoʻopo ʻo hotau fonua, neongo ʻoku ʻi ai e movetevete holo ʻi lalo. Ka ʻoku ʻalu pē e nofo ʻa e mafai, ʻene fokotuʻutuʻuni, ke tau ʻalu pē ʻo hā ngali poto ki māmani ʻoku tau kiʻi maʻu. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ou ʻofa atu lahi ʻaupito Sylvester ki he Tonga kotoa. Ka ʻoku ou ʻofa atu kia koe mo e ngāue ʻoku fai. Ka pehē ki he kakai ʻoku nau sponsor ʻetau ʻū polokalama, Ko ia. ʻo tau lave ai he ngaahi tokoni ko ia. Ka ʻoku hangē ko ʻeta lau Sylvester. Tau kole pē ki he kakai ke nau ō ʻo tokoniʻi ʻa e kakai ko eni heʻenau pisinisi ke ʻaonga siʻenau silini ʻoku mole ʻi hono fakapaʻanga siʻetau longoaʻa he ʻaho ki he ʻaho, ʻe Vitia, ē? Hangē ko, mahalo ʻoku ou maʻu ko ē ha kautaha koniteina, ʻoku nau ō mai ʻo, meʻa ko e ō e kakai ʻave ʻenau uta, ʻave ai. Ko e anga ʻetau fetokoniʻaki ʻoku pehē, ē? Ka ʻoku ʻikai ke hoko pē ʻenau fakamole ki hono totongi ʻetau polokalama mo e meʻa, ka ke nau maʻu ʻenautolu ha lelei mei ai, sponsor. Ko e ʻuhinga meʻa ʻoku lave atu ki ai he ʻoku ou ngāue he ngaahi kautaha ʻoku natula pehē, ʻe Sylvester. Meʻa ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻemau co-sponsor ʻaki kimautolu ʻi he ngāue. Mālō ʻaupito ʻe Palōfesa, ʻa e maʻu e taimi ʻaho ni, ʻoku ou tui kuo mahino lelei e kaveinga ko eni kuo ta talanoa ki ai. Ko e fakamālō atu kia Seini Leva Pupunu, pea mo e kau tama ko ia, ʻoku nau talamai te nau tokoni mai ki hono sponsor e ʻū polokalama, ʻoku nau mālieʻia ʻaupito he ngaahi fakamatala ʻoku fakahoko. Mālō ʻaupito ʻa e kāinga, ʻa e tokoni kuo mou fakahoko maʻu pē ki heʻetau polokalama hono mamataʻi. Pea ʻoku ou tui ʻe Palōfesa te ta toe feinga pē ke ta toe hoko atu he Pulelulu uike kahaʻu, he taimi tatau pē, ke ta toe talanoa ki ha fanga kiʻi ʻīsiu kehe ʻoku teʻeki ke aʻu ki ai ʻeta talanoa. Mo fakamaʻalaʻala ʻa e foʻi fakakaukau ko eni, ko e foʻi fakakaukau mahuʻinga eni totonu ke lahilahi hono talanoaʻi ke mahino lelei ki he kakai. He ko e naʻe ʻosi ʻi ai pē hangē ko hoʻo lau, ka ko e talanoaʻi fakalelei pē ke mahino, he ʻoku ou tui ʻoku ʻaonga lahi ia ki heʻetau fononga. Ka ʻoku ta kiʻi māvae ai kae fakahoko ha fanga kiʻi tuʻuaki pea toki ʻosi ʻetau polokalama he ʻaho ni, ka ta toki felongoaki ʻi he Pulelulu uike kahaʻu. Mālō ʻaupito, ʻIo, mālō ʻaupito. Ko ʻetau pehē pē South Pacific Loans, pea ke manatuʻi leva ko Sitaleki Tupou ia, pea mo e kautaha nō ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e South Pacific Loans. Ko e kautaha eni, kuo lauʻitaʻu ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Tonga mo Pasifiki ʻi loto ʻAokalani, Nuʻusila. ʻOua naʻa ke tuku ke ke fuʻu faingataʻaʻia mo lōmekina koe ʻe he ngaahi moʻua mo e pila kehekehe lolotonga ʻetau fefaʻuhi mo COVID-19. He kuo ʻosi fakanaunau kakato ʻa e South Pacific Loans ke nau tokoniʻi koe ʻi ha faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu sēniti ai, ki haʻo kavenga fakafāmili, kavenga he lotu, fiemaʻu sēniti ke ʻave ki Tonga, pe ko e hā pē haʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave, ko e South Pacific Loans pē te ne lava ke ne tokoniʻi koe. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui mai, pea ke toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke taila ʻa e fika ʻo e fakamoʻui, 0800 88 98 88. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi ʻi he fika 22 ʻo e Cavendish Drive ʻi Manukau, pe ko e ʻōfisi ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e Mount Wellington Highway pea mo e Penrose Road ʻi Mount Wellington. South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. Beautiful Tonga, ʻoku kei lele māfana ai pē ʻa e polokalama ʻaʻahi mo fakamaʻakolo ʻa e Beautiful Tonga ʻi he ʻotu Tonga ni. ʻIkai ngata ai ka ʻoku fai pōpoua ange ʻe he kakai ʻo e ngaahi tukui kolo, ʻo tatau pē mei Niua ʻo aʻu mai ki Tongatapu ni, ʻa e ʻaʻahi kolo Tonga fakaʻofoʻofa, tauhi ke maʻa mo matala maʻu pē. ʻOku kaveingaʻaki foki ʻe he takimamata ʻa e Beautiful Tonga ke fakaʻaiʻai mo fakaivia e kakai, pea mo e ngaahi fāmili he ngaahi kolo ke tau tō ʻa e ngaahi ʻakau kakala, matalaʻi ʻakau mo e ʻakau tupuʻa pea ke tauhi ke maʻa maʻu pē mo lanu mata hotau ngaahi ʻapi. Ko e konga pē ia ʻetau fakamālohisino moʻui lelei ke tau huo, tafi, pea hiko e veve ʻi hotau ngaahi ʻapi ke maʻa maʻu pē, pea ke tau lata ai mo mānava ʻi ha ʻea ʻoku maʻa mo foʻou. Akoʻi e fānau ke fanofano maʻu pē ki muʻa e maʻu meʻatokoni, kae lava ke tau moʻui lelei mo hao mei he ngaahi mahaki, tautautefito ki he COVID-19 ʻoku aʻu mai. Kau mai ki heʻetau Beautiful Tonga, pea tauhi ke maʻa mo lanu mata maʻu pē, he ko e Tonga ia ʻoku tau laukau mo polepole ai. Beautiful Tonga, ʻoku ʻoatu eni ʻi he angalelei ʻa e Tonga Tourism. ʻE kāinga, ʻoku ou tui ko e ngata ia ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻa ia naʻe fakahoko atu pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Ko e ʻoatu pē mo e kiʻi fanongonongo fakaʻosi ko eni ke fakaʻosi ʻaki ʻa e polokalama kimuʻa ke tau māvae. Ko e kiʻi fanongonongo ko e ʻuhinga ko e polokalama ko ia naʻe ʻamanaki ke fakahoko he efiafi ʻapongipongi, ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli, ʻoku kiʻi toloi ʻa e polokalama ko ia ki he uike kahaʻu, tupunga ʻi he meʻa fakaʻeiki, ʻa ia heʻikai ke fakahoko ha polokalama langa fonua ʻi he efiafi ʻapongipongi, te tau toki polokalama ʻi he efiafi Tuʻapulelulu, taimi 7 ʻo e uike ko eni ka hoko mai. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku mau kei tuʻuaki atu pē foki e kāinga ʻa e kiate kimoutolu kapau ʻoku ʻi ai ha mou fiemaʻu ke fakahoko ha mou faʻahinga function pē ʻa ia ʻoku tau pehē ko e mali, ko e faiʻaho, ko e graduation. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke faitaaʻi ʻa e ngaahi polokalama ko eni, live stream atu ʻa e polokalama ko eni pea meiate kimautolu, ʻosi fakanaunau ʻa e kautaha ni ke lava ʻo fakahoko e ngaahi ngāue faitā ko ia, live stream, te ke lava pē ʻo fetuʻutaki mai he telefoni ko ena, 021 205 0607, pea te mau lava tokoni atu kiate kimoutolu ʻi ha fiemaʻu ke faitaaʻi, tatau pē pe ko fē feituʻu, pe ko e polokalama ko ia ʻoku fakahoko ʻi he matātahi, pe ʻoku fakahoko ʻi ha holo, pe ʻoku fakahoko ʻi ha ʻapiako, pe ko ha reunion fakafāmili, ha pē ha faʻahinga polokalama ʻoku ke fiemaʻu ke live stream e polokalama ko ia ʻo faitaaʻi, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi polokalama ʻe niʻihi ʻoku fiemaʻu ke faitaaʻi haʻo mali fakaprofesinale, pea toki ʻikai ke live stream kae edit e polokalama, pea ʻai e foʻi vitiō, pea toki ʻoatu, te mau lava lelei ʻo fakahoko pea mo e ngaahi ngāue ko ia, ʻaki ʻi he kamata ia, ʻi he ʻaho ʻuluaki ko Fēpueli, te ke fiemaʻu leva pea ke telefoni mai ʻi he 021 205 0607, pe te ke messenger mai pē ʻi heʻeku messenger ke lava puka haʻo faingamālie ki ai. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku fakamālō foki ʻa e kautaha ongoongo ni ki he None Kiti Kava Trading, ʻa ia ko e kava eni ʻa e Lisala family, ʻoku nau loto lelei ke nau kau mo kinautolu he taʻu ni hono tuʻuaki atu ʻenau kava. Ko e kava ko eni ko e Kona pea mo e Maʻalahi atu. Hono ngaohi pea mo hono ʻomai ki Nuʻusila ni. Ko e kava ko eni ʻoku tō pē he fāmili ko eni ʻi Leimātuʻa, mei hono tō, mei hono tauhi, ʻalu taʻu ʻe 5, taʻu ʻe 7, taʻu ʻe 9, pea aʻu ki hono tauhi, pea aʻu ki hono tā e kava ko eni, pea ʻomai ʻo nau hanga fufulu, pea ʻai ʻo tuki ʻo momosi, pea fakapauta. Ko e ngaahi ngāue kātoa ko eni ʻoku nau fakahoko pē nautolu. Pea mo e kau ngāue ko ē ʻoku ngāue kiate kinautolu, pea ʻosi pea fakaheka he vaka ʻo fakafolau mai ki Nuʻusila ni, pea faʻo leva he pēketi ʻo fakatau atu. Kapau ʻoku ke fiemaʻu kava Tonga ʻi Nuʻusila ni, kava ʻoku maʻa pea kona, pea ke telefoni he telefoni ko eni. 021 0244 9168. Ko e hingoa e kava ko eni, ko e None Kiti Kava Trading. ʻA ia ko e kiʻi foha pē eni ʻo e ongo mātuʻa ko Sione, ka ʻoku ui pē ko None Kiti Kava Trading, ʻa ia ko e kava ia ʻa e fāmili Lisala. 021 0244 9168, te ke lava ʻo telefoni ki ai ke ʻoatu e tuʻasila maʻu ai ʻa e kava ko ia. Ko e tui ko e fanongonongo pē ia kuo ala maʻu atu ke fakaʻosi ʻaki e polokalama he ʻaho ni. Ka toki ʻi ai ha polokalama ʻe toki hū mai, ʻe toki fakaongo atu, pea ka ʻikai, tau toki felongoaki ʻi he polokalama ka hoko, pea mou meʻa ā.